So this is a raga called Gāvati, and it is originally a Hindustani raga. And this is a raga that I've been thinking of a lot over the last few weeks, so I thought I'll just put together a short video sharing a few things about it. So Gāvati was adopted from Hindustani into Carnatic by Sri G. N. Balasubramaniam. Apparently, he learnt this raga from Bade Ghulam Ali Khan, who in turn learnt Andolika from GNB. So Gāvati brings to mind a number of other ragas for me. So one of them is Bindu Malini. I think of Gāvati as the Re2 or the higher Rishabham equivalent of Bindu Malini. So Bindu Malini goes Yanta muddo yanta soguso, right? But as I just showed, Gāvati goes so that vakra or zigzag patterns is kind of common to both, but of course with the major difference that Bindu Malini has a lower re and Gāvati has a higher re. Some other ragas that come to mind are Jansamodhini, or I think it's called Jansamohini in Hindustani. That is our Valaji or the Hindustani Kalavati plus the higher re, plus the re 2. So Gāvati reminds me of that as well, but also of course the major difference is that Gāvati has the Madhyamam. So what got me thinking a lot about Gāvati recently is this absolutely beautiful Tillana that I heard composed and performed by the very young and amazingly talented Vainika Ramana Balachandran. So if you haven't checked it out, I urge you to do so, and I'll share the link to that in the description of this video. So it's a really beautiful Tillana. I just love the gait and just the patterns, and the overall, it's just come together really beautifully. Of course, Sri Kalyan Raman, Tanjavur Kalyan Raman, a prime disciple of Sri GNB, he has a Tillana in Gāvati as well. So his Tillana goes Janutakata Dheem Tanirana Sasamamapa. So that very briefly reminds one of Kuntalavarali, that Samapa phrase. But from what I've heard, from other Hindustani musicians' recordings that I found online, there's a very liberal use of the ga on the way up. Ga gama pari ni sa ri ni sa sa ga ma. So there is this nice kriti in Gāvati that goes Kuralal Vayyagatte Kollai Konda Kanna. It was written by, the lyrics were written by Sri N.S. Chidambaram, but it was tuned by Sri Kalyan Raman. And it's quite a rare song, and I haven't found a lot of versions of this online. But I learnt this from my guru many years ago, probably when I was in middle school or high school. My guru then was Srimati Lakshmi Raghavan, and she had learnt from many of GNB's direct disciples. So the version that I learnt was slightly different from the version that I find online. So the version that I learnt has maybe a little bit more of the sa, ga, ma, not just the direct sa, ma, pa phrases. So that was just a few things about Gāvati, and so here goes the song Kuralal Vayyagatte, tuned by Sri Tanjavur Kalyan Raman.
குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா, குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா, கோமள ஷியாமள பரிமள மணிவண்ணா, குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா, கோமள ஷியாமள பரிமள மணிவண்ணா, குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா, கோமள ஷியாமள பரிமள மணிவண்ணா, குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா. அழிதரும் விடம் தோய்ந்த அரவன் காளிங்கனை, அழிதரும் விடம் தோய்ந்த அரவன் காளிங்கனை அடக்கியதன் மேலே அற்புத நடம் செய்தாய், அழிதரும் விடம் தோய்ந்த அரவன் காளிங்கனை அடக்கியதன் மேலே அற்புதம் நடம் செய்தாய், குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா. பாண்டவர் துயர் தீர்த்தாய், பாரதம் முடித்து வைத்தாய், பண்புயர் அடியவர்காய் பல இடர் அனுபவைத்தாய். பாண்டவர் துயர் தீர்த்தாய், பாரதம் முடித்து வைத்தாய், பண்புயர் அடியவர்காய் பல இடர் அனுபவைத்தாய். ஆண்டருள் புரிந்திடுவாய், அடியவனாக்கிடுவாய், ஆண்டருள் புரிந்திடுவாய், அடியவனாக்கிடுவாய். அருள் ஞான வழியினில் அறிவையும் தந்திடுவாய், ஆண்டருள் புரிந்திடுவாய், அடியவனாக்கிடுவாய். அருள் ஞான வழியினில் அறிவையும் தந்திடுவாய், குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா, கோமள ஷியாமள பரிமள மணிவண்ணா, குழலால் வையகத்தை கொள்ளை கொண்ட கண்ணா.